I saw a picture in the spirit when we were in worship. Ketika kita sedang menyembah, aku melihat satu gambaran di dalam And I saw a picture of the throne room of God. gambaran tentang tahta Allah. You might have heard me say that a few times and think that's a bit strange. Mungkin kau dengarkan itu berkali-kali hari-hari ini dan kau pikir itu aneh. But that's because sometimes we reduce the spiritual down to natural Tapi understanding. mungkin itu karena kita mengurangi pekerjaan Roh Kudus dengan pemikiran kita secara We natural. got to get past the limitations of our Kita thinking. harus keluar dari batasan pemikiran kita. That's why it says trust in the Lord with all your hearts. Makanya saya berbicara percaya kepada Tuhan dengan segenap hati. Don't rely on your own understanding, your mind. Bergantung kepada pemikiran kita pribadi. The Bible talks about loving the Lord your God with all your heart, soul, mind, and strength. Ya, dan Tuhan berkata, kasihilah Dia dengan segenap hatimu dan juga pemikiranmu dan juga kekuatanmu. I want you to get this. We're told to love God with our mind. Kita diajarkan untuk mengasihi Tuhan dengan pemikiran kita. But for too many Christians, the mind is the very thing that stops them loving God. Tapi banyak orang yang menjadikan pemikiran itu berhenti untuk kita mempercayai Tuhan. Whenever our mind stops us stepping in and just giving everything to God, Ketika pemikiran kita berhenti untuk memberikan segalanya kepada Tuhan, our mind is actually becoming an idol. dan pemikiran kita itu adalah sesungguhnya idol. Atau It's becoming a berhala. barrier when it was actually given as a gift. Itu penahan untuk kita menerima suatu hadiah. But you might say, but I need to understand. Tapi mungkin kita berkata, aku perlu mengerti. No, don't lean on your own Tapi understanding. dikatakan, tidak, jangan bergantung pada pemikiranmu. I hear people say, I'll take a step of faith if God answers this and this and this. Aku akan mengambil langkah iman, mungkin kata orang, kalau aku dapat jawaban ini dan itu. Can I love you enough to respectfully say that's not how the kingdom of God Bolehkah works? saya berkata, itu bukan caranya kerajaan sorga bekerja. We don't say, God, I will do this if you do this. Kita tidak berkata, aku akan lakukan ini kalau engkau lakukan ini. He's already given his best in Jesus Dia Christ. sudah lakukan yang terbaik di dalam Yesus Kristus. He's laid down his life for Dia us. sudah memberikan hidupnya kepada kita. And he's calling us to lay down our life Dan for dia him. memanggil kita untuk memberikan hidup kita buat dia. And so I'm going to speak into this today. Dan aku akan berbicara tentang ini hari ini. But I saw this picture of the throne room with the Father sitting there. Tapi ada gambaran tahta Allah di mana Bapa duduk di sana. And I saw me setting out the chairs like this. Dan aku melihat saya membenarkan kursi seperti ini. And I felt the Father say, you're setting out chairs so people can sit on them and listen to the Father today. Engkau sedang mempersiapkan bangku supaya orang-orang boleh duduk dan juga mendengar. So if you want to receive that in your heart, Kalau engkau ingin mendapatkan itu dalam hatimu, don't listen to me, listen to the Father jangan speaking dengarkan through me. saya, tapi dengarkan Bapa berbicara. Because that's what this is. This is not my words, my thoughts. Ini bukan perkataan saya atau pemikiran saya. If God can speak through a burning bush and God can speak through a donkey, God can speak through an Australian. Kalau Tuhan bisa berbicara dalam semak, belukar dan juga keledai, maka Tuhan juga bisa berbicara Amen. melalui orang Australia. And God can speak through you. Dan Tuhan bisa berbicara melalui So Anda. stop saying God can't speak through Jadi you. berhenti berbicara, Tuhan nggak bisa berbicara melalui Anda. God can speak through you and God wants to speak through you. Tuhan bisa berbicara melalui Anda dan juga Tuhan berbicara kepada Anda. So are you ready to receive God's word? Jadi siap untuk menerima firman Tuhan. You're doing a great job, Jason. Thank you, Pastor. Interpret it, please. Oh, saya melakukan tugas yang baik. Praise God. Puji Tuhan. Fruitful and great harvest. Pembuahan dan juga penuaian yang besar. That's the theme for this year, for the conference. Ini adalah judul dari tahun ini dan juga konferensi ini. And as I've already said, this is God's desire. Dan ini adalah keinginan Tuhan. If I say anything that you agree with, feel free to shout amen, amen. Kalau saya berbicara tentang Anda, apa yang Anda terima, boleh katakan amin. God wants us to bear much fruit. Tuhan mau kita berbuah banyak. Every person Semua orang
If you're a follower of Jesus Christ, God wants you to produce much fruit. Kalau engkau pengikut Tuhan, Tuhan mau engkau untuk berbuah banyak. The fruit of the Spirit, the nature of God, Buah roh yang adalah sikap atau sifat dari Allah sendiri. as well as accomplish things for the glory of God. Dan itu membuat kita bisa menggapai apa yang kemuliaan Tuhan. But the fruit of the Spirit must be more important and must come before the fruit of what we do. Tapi buah roh itu harus datang terlebih dulu sebelum kita melakukan sesuatu. And God wants us to bear much fruit. Dan Tuhan mau kita untuk berbuah banyak. But God also wants us to reap a great harvest. Tapi Tuhan juga mau untuk kita menuai tuaian yang besar. The church does not exist for herself. Dan gereja itu tidak ada untuk dirinya Come on, sendiri. church. We don't exist to be a happy, clappy club for Kita ourselves. tidak ada di sini hanya untuk bersenang-senang untuk diri kita sendiri. God loves His church. Tuhan mengasihi gereja. God loves His church. Tuhan mengasihi gereja. He calls the church His bride. Dia panggil gereja sebagai mempelainya. And He's coming back for her. Dan dia kembali kepadanya. But the reason we're saved and we still remain on earth Dan alasan kenapa kita diselamatkan dan kita masih ada hari is so that many other people can encounter the love of the Father through us, the supaya church. banyak orang boleh mengalami Bapa melalui kita gerejanya. So how does He want to do this? Dan bagaimana Tuhan mau melakukan And ini? this is what I want to speak in today. Ini yang aku ingin sampaikan. I want to talk about living sent by God. Saya ingin berbicara tentang kehidupan yang diutus oleh Allah. Living sent by God. Kehidupan yang diutus oleh Allah. This is a holy burn. I might get a little bit excited today. Is that Ini okay? adalah sesuatu yang membangkitkan saya. Because I got a burning on the inside of Saya me. begitu berapi-api untuk ini. I am not here just because I was invited by you. Aku tidak di sini hanya karena saya diundang oleh kalian. That might have been the trigger. Mungkin itu adalah yang menarik saya. But I am here because I've been sent by God. Tapi saya di sini karena saya diutus oleh Allah. God sent the Son to the world. Tuhan mengirim anaknya kepada dunia. And God sends you and I Dan Tuhan mengirim Anda on dan saya mission with Him. untuk misi bersama-sama dengan Let's Dia. go to Matthew chapter 4. Matius 4 And we're going to read verse 18 to 20. ayat 18 sampai 20. And I'm letting you know ahead of time that I'm about to share some wonderful news. Dan saya akan memberikan berita yang baik And then we're going to share some heavy news. dan mungkin ada berita yang berat. Anyone ready for both? Siap untuk Alkitab? I promise you I will preach the truth. Aku akan janjikan, aku akan sampaikan kebenaran. And then we're going to get the worship team back and we're going to respond to the Lord. Dan kita akan kembali bernyanyi dan juga And meresponi something is Tuhan. going to happen in the realm Dan of the Spirit. sesuatu akan terjadi. Amen. Amen. Matthew 4, 18 to 20. Matius 4 ayat 18 sampai 20. If you want to drink, grab it. As Jesus was walking beside the Sea of Galilee, Ketika Yesus berjalan di samping laut Galilea, he saw two brothers, Simon called Peter and his brother Andrew. dia melihat ada dua kakak beradik, Simon yang dipanggil Petrus dan juga kakaknya Andreas. Andres, wonderful, beautiful. Oh, look at that. You got your own Bible. That's good. They were casting a net into the lake, for they were fishermen. Mereka sedang menebarkan jala di danau sebab mereka penjala ikan. Come, follow me, Jesus said, Mari ikutlah aku, kata Yesus, and I will send you out to fish for people. dan kamu akan kujadikan penjala manusia. At once they left their nets and they followed Jesus. Lalu mereka pun segera meninggalkan jalannya dan mengikuti dia. I want to just speak into a few things from this verse first. Aku ingin berbicara tentang beberapa hal di dalam When ayat ini. Jesus came to Andrew and Simon, Ketika Yesus datang kepada Andreas dan Simon, they were casting a net into the lake because they were fishermen. mereka sedang menebarkan jalannya karena mereka adalah seorang nelayan. That was their livelihood, that was their job, that's what they did. Itulah kehidupan dan juga pekerjaan mereka dan apa yang mereka It was the lakukan. family business. Itu adalah bisnis keluarga. And Jesus came and says, I want you to leave that and come and follow me. Dan Yesus katakan, aku mau untuk engkau tinggalkan itu dan ikuti aku. I want you to hear the word of the Lord. Aku mau Anda untuk mendengarkan suara Tuhan. God doesn't mind interrupting your plans with his plans. Tuhan tidak takut untuk mengganggu rencana Anda untuk rencana Dia. The important question is,
What is your plan for your life? Pertanyaan adalah apa rencanamu di dalam hidup? That's not the important question. Itu bukanlah pertanyaan yang penting. The important question is, what is God's plan for your Pertanyaan life? penting adalah apa itu rencana Tuhan bagi hidup. Many of us know our plans, but we don't know God's plans. Mungkin banyak dari kita tahu tentang rencana kita tapi nggak tahu rencana Tuhan. But I want to say God's plans are always better than our plans. Tapi rencana Tuhan selalu lebih baik daripada rencana kita. Why? sendiri. Because we didn't create ourselves, God created us. Kenapa? Karena kita tidak menciptakan diri kita sendiri, tapi Tuhan menciptakan kita. And God created us for a Dan purpose. Tuhan menciptakan kita untuk satu tujuan. We weren't created just to exist. Kita tidak hanya diciptakan untuk hanya hadir. We are created for a purpose. Kita diciptakan untuk tujuan. And God's plans are always better than our Dan plans. rencananya selalu lebih baik daripada rencana kita. But they are not always easier. Tapi itu tidak selalu lebih mudah. We'll talk about that a bit later. Kita akan berbicara soal itu nanti. And Jesus said, "Come, follow me. Dan Tuhan berkata, mari ikutlah aku. Come, Mari follow me." ikutlah aku. Come, it requires actions, not just words. Mari itu membutuhkan aksi kita, bukan hanya perkataan kita. He didn't say, "Just accept me and stay where you are." Dan Tuhan tidak hanya berkata, terimalah saya dan bertahan di sana. Whenever Jesus calls us, there's a call to come. Ketika Yesus memanggil kita, ada panggilan untuk kita Come, pergi. come requires a shift of position and life. Mengikuti dia membutuhkan perpindahan posisi di dalam kehidupan kita. So come requires action and not just words. Datang kepadanya itu membutuhkan aksi, bukan hanya perkataan. But it's not just come and do what you want. Tapi itu bukan hanya datang dan melakukan apa yang kita inginkan. It's come, follow me. Tapi datang dan ikutlah aku. Follow me means God is leading and we are following. Ikutlah aku artinya adalah Tuhan memimpin kita dan kita mengikutinya. Please, I pray you hear this right now. Aku berdoa kita semua mendengar ini. Many people say, "I follow Jesus," but they do what they want in life. Banyak orang berkata aku mengikuti Yesus tapi mengikuti apa yang mereka inginkan dalam That's hidup. not following. Itu bukan mengikuti. Following means someone else is leading. Mengikuti artinya seseorang itu menuntun kita. I cannot be leading my life and making my own decisions and doing what I want and say I'm following Jesus. Aku tidak bisa mengatakan aku mengikuti Tuhan tapi aku melakukan apa yang saya inginkan. The church is full of many people who believe and have accepted Jesus but are not actually following Jesus. Gereja itu dipenuhi dengan banyak orang yang mungkin percaya kepada Yesus tapi tidak mengikutinya. Jesus could have just said to Peter and Andrew, yes? Yes, Andrew. He could have just said to Peter and Andrew, "Just believe in me, accept me." Mungkin Yesus bisa berkata kepada Andreas dan juga Simon, percayalah dan hanya percayalah saja. There's a principle in God's word of the law of first mention. Tapi ada prinsip yang harus disampaikan. Whenever something is mentioned the first time, it's really important and it sets up God's pattern. Apa yang disampaikan pertama-tama itulah yang akan menentukan selanjutnya. Are you hearing me? Apakah engkau mengerti? The first time it's mentioned, that's important. Kalau itu disampaikan pertama, maka itu penting. And God doesn't change it. Dan Tuhan tidak mengubah itu. Come on, marriage between a husband and a wife. Pernikahan di antara suami dan juga istri. God hasn't changed it. Can I hear an Tuhan amen tidak in the mengubah church? itu. Come on. God created the male and female. God hasn't changed it. Tuhan menciptakan laki-laki dan perempuan dan tidak merubah itu. Do you believe the truth? Apakah engkau percaya? Is it dengan okay to kebenarannya? preach the truth? Apakah oke We untuk got to berbicara come back to tentang what the kebenaran? Bible says. Kita akan kembali kepada apa yang Alkitab katakan. And Jesus set up the pattern from the very beginning of what it means to be a follower of Jesus Dan Christ. Yesus sampaikan bagaimana dari awalnya untuk mengikut Yesus. It means take action and actually let me lead. Itu artinya adalah untuk mengambil keputusan dan juga membiarkan Ia untuk memimpin kita. And this is how we will be fruitful, and this is how we will see a great Dan harvest. itulah bagaimana kita bisa menjadi berbuah dan juga melihat tuaian yang besar. I got a good statement I want to just speak to your hearts right now. Aku ada pernyataan yang saya ingin sampaikan kepada hati Anda. God loves to work through young people. Tuhan cinta untuk bekerja melalui anak-anak muda. God loves to work through young people. Tuhan cinta untuk bekerja melalui anak-anak muda.
Jesus was the rabbi to his disciples, the teacher to his disciples. Yesus adalah guru dari murid-muridnya. As the rabbi, as the teacher, he would have been the oldest. Sebagai guru mungkin dia adalah orang yang lebih tua. He was 30 years of age. Dia adalah 30 tahun. So his disciples that he called Dan murid-muridnya yang dipanggil were younger than him. adalah lebih muda daripada dia. And that meant in that culture, 13 years of age was an adult and you were good enough to go out and work. Mungkin di culture itu 30 tahun itu sudah dewasa dan juga engkau bisa bekerja. So the disciples were probably between the age of 13 and 30 years of age. Mungkin antara 13 sampai 15 itulah umur dari murid-muridnya. And God didn't just call them to believe in him. Dan Tuhan tidak hanya memanggil mereka untuk percaya kepada mereka, He kepada looked, Tuhan. he looked at these 13-year-olds and 17-year-olds and Dia 23-year-olds. melihat kepada orang-orang yang berumur 13, 17 dan juga 23 tahun ini. And he says, I'm calling you to leave everything Aku memanggil engkau untuk meninggalkan semua and come and be my dan disciple. datanglah dan juga menjadi muridku. Come and be my pupil. Datanglah dan menjadi orang-orangku. Come and learn from me and follow me. Datanglah untuk belajar dan juga mengikuti aku. And these people responded. Dan orang-orang ini meresponi. And 2,000 years later, we are celebrating their decision that they made back Dan then. 2000 tahun kemudian kita menselebrasikan apa yang dilakukan. They dan didn't just diputuskan oleh believe in orang-orang. Jesus. Mereka tidak hanya percaya kepada Yesus. They didn't just accept Mereka Jesus. tidak hanya menerima Yesus. They left everything and actually followed his lead. Mereka meninggalkan semuanya dan juga mengikuti Yesus. And God is looking for some people like that in this room today. Tuhan mencari orang-orang yang demikian di dalam ruangan ini. God loves to work through young people. Tuhan cinta untuk bekerja melalui anak-anak muda. And Joseph was a man who ended up being second in charge of Egypt and saving the world from starvation. Yusuf menjadi orang kedua di Mesir dan juga menyelamatkan dunia dari kelaparan. You can read his story in Genesis. Di Kejadian tertulis ceritanya. But he was only about 17 years old when he got the dream from God that set him up for what God called him to do. Berumur 17 tahun ketika ia mendapatkan mimpi tentang penglihatan dia akan dibawa Tuhan. You are not too young to hear from God. Engkau tidak terlalu muda untuk mendengar dari Tuhan. You are not too young for God to speak prophetically to you about your future. Engkau tidak terlalu muda untuk mendengar suara Tuhan berbicara secara profetik tentang masa depanmu. Everyone knows the story of David killing Goliath, Mungkin semua orang tahu tentang cerita Daud membunuh Goliat, but they say that he was probably between 13 and 15 years of age when he Dan killed orang-orang Goliath. itu antara 13 sampai 15 tahun ia lakukan itu. He had already killed a lion and a bear. Dia sudah membunuh singa dan juga beruang. And he came against this huge 9-foot giant. Dan dia datang kepada manusia yang begitu besar. As a 13, 14, 15-year-old little kid. Sebagai orang yang berumur 13, 14, 15. And he didn't just timidly approach the giant. Dan dia tidak ketakutan untuk datang kepada raksasa itu. He took that which he had used against the lion and the bear. Dia mengambil batu itu dan juga untuk membunuh singa dan juga And he beruang. started to run towards the Dan giants. dia mulai berlari kepada raksasa itu. And he said, how dare you defy the armies of the living Dan God. katanya, beraninya engkau untuk menjatuhkan pasukan dari Allah yang hidup. He said, you come against me with a sword and a spear, Engkau datang dengan pedang dan juga tombak. but I come against you in the name of the Lord God of Tapi hosts. aku datang kepadamu dengan nama Allah yang hidup. And he took down the giant that was intimidating the army of God. Dan dia menjatuhkan raksasa yang menakutkan bagi That day, the battle turned dan hari itu pertandingan itu berubah. because a 13-year-old dared to believe that God could use him. Karena bocah 13 tahun ini berani untuk percaya kepada Tuhan memakai hidupnya. I just feel the Holy Spirit speaking to me right now. Aku merasa Roh Kudus berbicara pada saya hari ini. We all know the end of the story, right? Kita mungkin nggak tahu tentang akhirnya seperti apa. We've read the Bible and we know that David killed Goliath. Kita tahu mungkin akhirnya Daud membunuh Goliat. But when David was living it, he hadn't read it. Tapi ketika Daud lakukan itu, dia nggak tahu tentang masa depannya. There was a chance that he could have got killed by Goliath. Ada kemungkinan ia dibunuh oleh Goliat.
There was a chance that Shadrach, Meshach, and Abednego got burned alive in the fiery Mungkin ada furnace. kemungkinan di mana Sadrak, Mesak dan Abednego akan terbakar di dalam There was a api itu. chance that young Daniel got eaten by the lions in the lion's Ada den. kemungkinan di mana Daniel itu bisa dimakan oleh singa-singa di dalam kandang singa tersebut. We all know the end of those stories because we've read it in the Bible. Kita tahu itu mungkin karena kita baca dari Alkitab. But those people didn't know what the end of the story Tapi was. orang-orang itu tidak tahu bagaimana akhir dari cerita. And they said, God, we're gonna follow you even if it costs us our Dan life. mereka berkata, aku akan mengikuti engkau sekalipun itu harus membayar sesuatu. Shadrach, Meshach, and Abednego said this. Sadrak, Mesak dan Abednego katakan seperti ini. Our God who we serve is able to save us from the furnace. Tuhan yang kami sembah itu sanggup untuk menyelamatkan kita dari api. He is able. Dia sanggup. Do you believe that God is able? Apakah engkau percaya bahwa dia sanggup? Do you believe that God is able? Apakah engkau percaya bahwa dia sanggup? God is able to deliver us. Tuhan sanggup untuk melepaskan kita. And God will deliver us. Dan That's Tuhan confidence. akan melepaskan kita. But even if He doesn't, we will not bow our knee to a false God. Tapi sekalipun itu tidak, aku tidak akan membungkuk pada Allah-Allah yang salah. I hear the Lord say, Aku mendengar suara Tuhan berkata, which place are you in today? di mana tempatmu berada hari ini? Our God is able, Tuhan sanggup, but I'm not sure He will for me. tapi aku nggak tahu apakah dia akan melakukan itu bagiku. Or are we in God is able and God will? Atau kita ada di tempat di mana Tuhan sanggup dan Tuhan akan, Or are we in the place where He wants us all to be? dan atau mungkin kita ada di tempat di mana kita ada di Tuhan mau kita menjadi apa? God is able to save us, God will save us, but even if He doesn't, we will follow and serve the Lord our God. Tuhan sanggup dan Tuhan akan tapi sekalipun tidak, aku akan tetap melayani Dia. I have some really good news for you today. Aku punya berita yang baik untuk Anda semua hari ini. When you said yes to following Ketika Jesus, engkau berkata iya untuk mengikuti Yesus, you said yes to dying. engkau mengatakan iya untuk mati bagi dirimu sendiri. God is looking for some people who have died. Tuhan mencari To orang-orang self. yang ingin mati bagi dirinya sendiri. Many of the people that God has used throughout the ages, including many of the disciples, Banyak orang yang dipakai oleh Tuhan di dalam generasi-generasi dan juga termasuk murid-muridnya, literally laid down their lives sungguhan melepaskan hidup mereka to the one who laid down his life for us. kepada Dia yang melepaskan hidupnya bagi kita. But they did so still in faith. Dan mereka melakukan itu tetap di dalam iman. Jeremiah was a young person when God called him to be a prophet, Yeremia pun juga adalah orang yang muda ketika ia dipanggil untuk menjadi nabi. because God loves to work through young people. Karena Tuhan cinta untuk bekerja melalui anak-anak muda. In Jeremiah 1, God called Jeremiah to be a prophet to the nations. Yeremia 1 berkata bahwa Yeremia dipanggil untuk menjadi nabi bagi suatu bangsa. And Jeremiah's response was, I'm too young, I don't know how to speak. Dan Yeremia berkata, aku terlalu muda dan aku nggak tahu caranya berbicara. And God said to Jeremiah, do not say you are too young. Dan Tuhan berkata kepada Yeremia, jangan katakan engkau terlalu muda. And He wants to say the same to you and I today. Dan ia ingin sampaikan ini kepadamu sama hari ini. Samuel was just a child when he started to hear the voice of God. Samuel adalah anak yang kecil ketika ia mendengar suara Tuhan. Samuel, Samuel, God called him. Tuhan memanggil dia. He was just a child, Dia hanyalah anak kecil and he learned to hear and distinguish God's dan voice. dia belajar untuk mendengar dan juga membedakan suara Allah. Because God loves to use young people. Karena Tuhan ingin memakai anak-anak muda. Many young people have this thought, when I am older, I will give everything for God. Banyak anak muda berpikir nanti ketika aku tua aku akan memberikan segalanya untuk Tuhan. But the older you get, Tapi semakin Anda tua, if you haven't given all for God, kalau engkau belum memberikan semuanya kepada Tuhan, the longer you live, the more time you've wasted. semakin lama Anda hidup, semakin banyak waktu yang Anda buang. God can do more in the life
of someone who gives their all to God when they're 13 than he can in the life of someone who gives their life to God when they're 50. Tuhan bisa melakukan sesuatu yang lebih banyak ketika seseorang itu memberikan hidupnya di umur 13 daripada mereka yang memberikan umurnya di 50. Please hear what I'm saying. Dengarkan apa yang saya katakan. You're never too old to accept Jesus, amen? Memang kita tidak pernah terlalu tua untuk menerima Yesus. Some of us have got parents and grandparents and we desperately desire them to encounter Dan Jesus. kita mungkin berdoa untuk orang tua kita dan juga kakek nenek kita untuk menerima Yesus. And God loves the older people and God loves younger Dan people. Tuhan mengasihi mereka dan juga mengasihi anak-anak And muda. our prayer is that every person will encounter the love Dan of aku God. berdoa semua orang boleh menerima kasihnya Tuhan. But hear what the Spirit is saying for us right now. Tapi dengarkan apa yang Roh Kudus katakan untuk kita hari ini. If you give everything in your 13 years of age, Kalau engkau memberikan semuanya di umur 13-mu, you've got 60, 70, 80 years to live for the glory of 60, God. 70, 80 untuk hidup bagi Tuhan. Am I making sense? Apakah mudah dimengerti? It's not more important or less Ini important. bukan tentang tidak penting atau kurang penting. It's just that we've got more time to do what God has called us to Kita do. punya waktu yang lebih banyak untuk melakukan apa yang Tuhan inginkan untuk lakukan. There's a story of a young guy called Josiah Ada cerita di mana namanya Yosia in 2 Chronicles chapter 34 and verse 1 to 3. di 2 Tawarik 34 ayat 1 sampai 3. It says Josiah was 8 years old when he became king. Yosia adalah anak yang berumur 8 tahun ketika ia menjadi raja. That's pretty young, right? And he reigned in Jerusalem 31 years. Dan dia memerintah di Yerusalem selama 31 tahun. He did what was right in the eyes of the Lord. Dan dia melakukan apa yang benar di mata Allah. And he followed the ways of his father David, Dan ia mengikuti jalan-jalan ayahnya yaitu Daud. not turning aside to the right or to the left. Tidak menyimpang ke kiri atau ke kanan. In the 8th year of his reign while he was still young. Di tahun ke-8 di mana ia memerintah ketika ia masih muda. So he's 16 years of age. Jadi dia 16 tahun. He began to seek the God of his father David. Dia mulai untuk mencari And in Tuhannya. the 12th year when he was 20 years old, Dan di tahun ke-12-nya di mana ia berumur 20 tahun, he began to purge Judah and Jerusalem of the high places, Asherah poles and idols. dia menghancurkan berhala-berhala Asyera di Yerusalem dan Yudea. You're never too young Engkau tidak pernah terlalu muda to do what is right in the eyes of God. untuk melakukan apa yang benar di mata Tuhan. You are never too young to hear the voice of the Lord. Engkau tidak terlalu muda untuk mendengarkan suara Tuhan. You are never too young to receive prophetic revelation from God for you and for other Engkau people. tidak pernah terlalu muda untuk mendengar suara Tuhan bagi You are, dirimu dan juga you are orang lain. never too young to not turn to the right or to the left, but to keep going straight for the Lord. Engkau tidak pernah terlalu muda untuk tidak menyimpang ke kiri dan ke kanan, tapi untuk berjalan terus kepada Allah. You are never too young to say no to what is wrong and yes to what is right. Engkau tidak pernah terlalu muda untuk berkata tidak kepada yang salah dan juga iya kepada yang benar. Let me yell it into your spirit right Saya now. teriakan ini kepada Anda hari ini. You are not too young. Engkau tidak terlalu muda. You are not too young. Engkau tidak terlalu muda. You are not too young to walk with God. Engkau tidak terlalu muda untuk You are not berjalan too bersama young to Tuhan. hear from God. Engkau tidak terlalu muda untuk mendengar Tuhan. You are not too young to extend kingdom territory for God. Engkau tidak terlalu muda untuk memperluas kerajaan You are surga. not too young for God to use you for His glory. Engkau tidak terlalu muda untuk Tuhan memakai Anda bagi kemuliaannya. But make sure you don't become too old for it. Tapi pastikan engkau tidak terlalu tua untuk itu. The Bible says now is the day of salvation. Alkitab berkata hari ini adalah harinya keselamatan. Joshua said, choose today Dan Yosua berkata, who, pilihlah who, hari ini who you will serve. siapa yang kau layani. Choose today. Pilihlah hari ini. I said, this is good news. This is that God can use all of us, even the young ones. Ini adalah kabar baik, semua Tuhan bisa pakai termasuk juga anak-anak muda. But I also told you it's going to be heavy as well. Dan aku sudah berkata bahwa ini pun juga akan menjadi berat. Because too many have made Christianity too soft, too weak, and too comfortable. Karena terlalu banyak orang-orang Kristen yang terlalu lembek, terlalu comfortable, terlalu nyaman. Sinners still go to hell because too many Christians are living for self. Orang-orang berdosa
semua pergi ke neraka karena kita hidup bagi diri kita sendiri. If I wanted the easy road, I wouldn't get on a plane and come across here. Kalau aku mau sesuatu jalan yang mudah, saya nggak akan mau naik pesawat dan juga datang ke sini. I wouldn't travel as often as I do and get as tired and worn out as I do. Saya tidak akan pergi kemana-mana dan juga menjadi capek. And please, I don't want any sympathy. That's not what I'm talking Saya about. bukan meminta simpati. I'm just saying it costs me to do what I do. Itu membuat kita harus membayar sesuatu untuk melakukan apa yang. But my life is not my own. Tapi diriku bukanlah diriku lagi. I have been bought with a Aku price. sudah dibeli dengan darah yang mahal. My life does not belong to me. Hidupku tidak lagi menjadi milikku. I don't get to choose what I do and what I don't do. Aku tidak lagi memilih apa yang aku bisa lakukan atau tidak bisa lakukan. Yes, I have the power to choose if I will do it or not, Ya, aku punya kuasa untuk melakukannya atau memilih. but I'm here to do the will of my Father who is in heaven. Tapi aku di sini untuk melakukan kehendaknya yang ada di sorga. And so are you. Dan juga Anda. You're never too young to live sent by God. Kau tidak pernah terlalu muda untuk diutus oleh Tuhan. 1 Timothy chapter 4 verse 12. 1 Timotius 4 ayat 12. Paul writes to young Timothy, Paulus menulis kepada Timotius muda, and it says, don't let anyone look down on you because you are young. jangan biarlah orang memandang engkau rendah karena engkau terlalu muda. Everybody look at me. Semua orang lihat saya. Don't let anybody ever tell you your age is a restriction for you serving God and His Jangan purpose. pernah biarkan seseorang berkata kepadamu bahwa umurmu itu adalah batasan untuk Don't melayani let Tuhan. anyone look down on you because you are young. Jangan biarkan satu orang pun memandang kau rendah karena engkau muda. But even when you are young, set an example for the Tapi believers. sekalipun kau muda, jadilah contoh bagi orang-orang percaya. Paul could have said to young Timothy, Mungkin Paulus bisa berkata kepada Timotius, it's wonderful that you're saved. itu indah kalau engkau sudah diselamatkan. And one day God will start to use you. Dan mungkin satu hari Tuhan akan memakaimu. One day you'll be old enough and mature enough to be an Dan example. mungkin nanti satu hari engkau akan menjadi dewasa dan untuk menjadi contoh bagi mereka. No, he came to young Timothy Tapi dia datang kepada Timotius muda. and said, age has got nothing to do with it. Dan umur tidak ada hubungannya dengan itu. Come on, you can defeat the giant when you're 13 years of age. Kita bisa mengalahkan raksasa ketika kita di umur You can be 13. called by God as a prophet when you're a young child. Engkau bisa dipanggil sebagai nabi ketika engkau masih muda. You can be given a prophetic dream when you're 17. Engkau bisa menerima mimpi secara profetik ketika engkau umur You can be a 17. godly king when you're 8 years of age. Engkau bisa jadi orang yang Age is irrelevant. umur itu tidak ada hubungannya. But God is looking for a people who will set an example that is worth following. Dan Tuhan mencari orang-orang yang mau menjadi contoh yang patut untuk diikuti. In our speech and in our conduct, Di dalam perkataan kita, dalam perlakuan kita, in our love, di dalam kasih, in our di faith, dalam iman, in our di purity. dalam kekudusan. Coming into this year, the Lord spoke to me and says, I'm calling you, Steve, to be a pure prophet. Aku memanggil engkau di tahun ini, Pastor Steve mendapat panggilan untuk menjadi nabi yang It stays before me all the time. itu tetap ada di dalam pandangan saya selalu. The word pure means without mixture. Kudus artinya tidak ada campuran. If there's pure gold, Kalau itu emas yang murni, it means nothing is added to the gold to make it cheaper and more accessible. artinya itu tidak ada sesuatu yang masuk di dalam emas tersebut. People don't need a mixed gospel. Dan orang-orang itu tidak membutuhkan Injil yang dicampur-campur. The world is in a mess because too many times we're preaching a mixed, come, you don't have to change your life, it's all good, you're okay, God loves you. Dunia itu berantakan karena
Injil yang diberitakan adalah Injil yang tercampur-campur. Engkau nggak usah memberikan hidupmu kepada Tuhan. Tuhan mengasihimu. And God does love every person, including while they're Dan sinners. Tuhan pun juga mengasihi semua orang, termasuk juga orang-orang berdosa. But like he said to the woman that was caught in adultery, Dan seperti apa yang ia katakan kepada wanita yang tertangkap melakukan berzina, I don't condemn you. aku tidak menuduh engkau. Mercy, forgiveness. Ada pengampunan, But go and sin no more. tapi janganlah berdosa lagi. Hear me clearly. Dengarkan saya dengan jelas. It is not loving to not call sin sin. Itu tidak mengasihi kalau kita bilang dosa itu bukan dosa. The church has got to a place where we can't talk about sin. It's just got to be all grace and love. Gereja berhenti berbicara tentang dosa. It's Karena mereka not bilang, Bible, it's demonic. itu bukan Alkitab, itu setan. Because the enemy wants us to water it down so it loses its power. Karena musuh mau mengurangkan itu supaya itu kehilangan kuasanya. The Bible says in John 1 verse 14 Di Yohanes 1 ayat 14, that the word Jesus became flesh and dwelt among Yesus us. menjadi manusia dan juga tinggal bersama-sama dengan kita. And we beheld the glory of the Father, Dan kita melihat kemuliaan Bapa, full of grace and full of truth. penuh dengan kasih karunia dan juga kebenaran. Grace is not grace if it is not fully truth. Kasih karunia bukanlah kasih karunia kalau itu tidak bersama-sama dengan kebenaran. And God is looking for a generation of people that are pure for God. Dan Tuhan mencari generasi yang kudus bagi Tuhan. Not one foot in God's camp and one foot in their world's camp. Tidak satu kaki di Tuhan dan kemudian satu kaki di dunia. God is calling you and I to give everything for the glory of Tuhan God. memanggil kita untuk memberikan segalanya untuk kemuliaannya. Living sent by God. Hidup yang diutus oleh Allah. I'm almost done and we're going to pray in a moment. Saya hampir selesai dan kita akan sama-sama berdoa. But Matthew 16 verse 24 to 25. Matius 16 ayat 24 sampai 25. Before we read that, let me say it will cost you everything to live sent by God. Sebelum itu, engkau akan membayar sesuatu ketika engkau ingin hidup bagi Tuhan. It will cost you everything. Kita perlu mengorbankan sesuatu. My message that God gave me finished Apa yang Tuhan sampaikan melalui saya itu selesai, where I just finished. di mana saya selesai barusan. And that's where I was going to live. You're never too young to be sent by God. Dan itulah engkau tidak pernah terlalu muda untuk hidup. And God bagi loves Tuhan. to use young people. Dan Tuhan mengasihimu anak-anak muda. And that's where I was going to finish in this. Yeah, you're so wonderful. Dan disitulah saya berhenti dan mungkin kau berkata yes. And I woke up this morning Tapi saya bangun pagi ini, and I had a burden from God on my heart. tapi saya punya satu beban yang begitu dalam di dalam hati saya. And He says, you must tell them this, Steve. Katanya, engkau harus sampaikan ini. It's no good them just knowing that God can use young people Itu tidak baik kalau kita cuma menyampaikan Tuhan bisa memakai anak-anak muda. and that God wants young people to live sent by God. Dan Tuhan mau memakai anak-anak muda untuk hidup diutus oleh Allah. It's no good if you don't tell them it's going to cost them Itu everything. tidak baik, tapi itu akan membayar semua. Kita harus membayar semua. Because otherwise, if God asks you to do something that you don't want to do, you will say, but I don't want to do that. Kalau seperti itu mungkin kalau Tuhan meminta kita untuk melakukan sesuatu, kita nggak mau melakukannya. Jesus called the disciples and said, come, follow me. Yesus katakan, mari ikutlah aku. But then He says in Matthew 16 verse 24 and 25, Tapi Matius 16 ayat 24 sampai 25. says, then Jesus said to His disciples. Kemudian Yesus berkata kepada murid-muridnya, Any disciples of Jesus here ada today? murid-muridnya Tuhan hari ini, Whoever wants to be my disciple, siapapun yang ingin menjadi muridku, you must deny yourself. kau harus menyangkal dirinya. Sorry. You must take up your cross Kau harus memikul salib and follow me. dan mengikuti aku. For whoever wants to save their life, hold on to your life, hold on to what you want to do, your rights.
Karena siapapun yang mau menyelamatkan dirinya, yang mau mempertahankan apa yang kita punya, you will lose it. kau akan kehilangan itu. But whoever loses their life for Jesus lays down your very life for Tapi Jesus. siapa yang kehilangan dirinya atau yang memberikan hidupnya bagi Tuhan, You will find it. kau akan menemukannya. This is not the popular gospel, but it's the accurate gospel. Ini bukan Injil yang terkenal, tapi ini adalah Injil yang akurat. John chapter 12 verse 24, Jesus said, Yohanes 12 ayat 24, Yesus berkata, very truly I tell you, sungguh aku berkata, unless a kernel of wheat falls to the ground and tanpa dies, biji gandum itu jatuh ke tanah dan mati, it remains only a single seed. itu akan bertahan hanya menjadi satu biji saja. But if it Tapi dies, kalau itu mati, it produces many itu akan seeds. menghasilkan banyak. Jesus died as a single man. Yesus mati sebagai seorang yang sendiri. While he lived on this earth, he was still a single man. Sekalipun dia tinggal dalam dunia ini, dia tetap sendiri. And whenever he touched people, he touched people. Ketika ia berjumpa dengan orang, dia menyentuh mereka. But the day he laid down his life and lost his life, Dan hari di mana ia berikan nyawanya dan kehilangan nyawanya, his one death brought us all life. kematiannya memberikan kehidupan bagi kita. But he had to die to himself. Tapi dia harus mati bagi dirinya sendiri. We know this is true of Kita Jesus. tahu ini kebenaran tentang Tuhan. But what we haven't accepted is it's true of us too. Tapi yang belum kita terima adalah kebenaran dalam hidup kita. We are called to die to self so that others may come alive in Christ. Kita dipanggil untuk mati bagi diri kita sendiri supaya banyak orang bisa hidup di dalam Kristus. While you're still living and thinking about what you want, you often won't go and share Jesus with another person in case you get rejected. Ketika engkau hidup bagi dirimu sendiri, engkau nggak akan pernah mau untuk keluar memberitakan Injil kepada orang lain. Dead people don't have rights. Orang mati tidak mempunyai hak. A dead person is not fighting for their rights. Orang yang mati itu tidak berjuang bagi haknya. They're dead. Mereka mati. They don't think about rights. Mereka tidak lagi berpikir tentang hak. Please look at me. You and I are called to be crucified with Christ. Anda dan saya itu dipanggil untuk mati bersama-sama dengan Tuhan. And when we live that way, Dan ketika kita hidup dalam jalan yang demikian, when we live dead to what we want to do, ketika kita mati bagi apa yang kita ingin lakukan, God is seen through us. yes, Tuhan itu terlihat melalui hidup And kita. others come alive in Dan Jesus. orang lain jadi hidup di dalam Yesus. Dead people go when Jesus says, pick up, move country, and go there. Orang mati itu pergi ketika Tuhan berkata kepada mereka, ambil barangmu dan juga pergi ke tempat itu. I've spoken to some people that have moved countries. Aku berbicara kepada beberapa orang yang sudah pindah negara. When I asked them why did they move country, Ketika saya bertanya, kenapa Anda melakukan itu? they said it was God. Mereka berkata, karena Tuhan. When I was 19 years of age, Ketika saya 19 tahun, God moved our family from New Zealand, where I was born, to Australia. Tuhan memindahkan keluarga kami dari New Zealand ke Australia. Simply at a word from God, take your family and go. Karena ada satu suara yang berkata, bawa keluargamu dan juga pergi. Many in this room, Banyak dari ruangan ini, God is going to send you out Tuhan akan mengutus on mission untuk misi to other nations. pada bangsa-bangsa. But He needs to know if you'll die today Tapi dia to what you perlu want. tahu apakah engkau mati bagi apa yang kau mau. We can't live sent if we don't live dead. Kita nggak bisa hidup kalau kita tidak mati bagi diri kita sendiri. I know this is heavy, Aku tahu ini berat, but this is Bible. tapi ini adalah Alkitab. When you live dead, it doesn't reduce and shrink your life. It actually widens your life.
Ketika kita hidup mati bagi Tuhan, itu tidak memperkecil hidup kita, tapi justru memperluas hidup kita. But it doesn't widen it to more of what I want. Tapi bukan memperluas untuk apa yang saya inginkan. It widens it to more of what God Itu wants. memperluas untuk apa yang Tuhan inginkan. Come on, faith-filled possibilities Semua orang-orang yang dipenuhi dengan iman, where God does the supernatural. di mana Tuhan melakukan yang I supernatural. wonder if we could have the band come back. Praise the Lord. Guys, we're going to do, Lord, I give you my heart, okay? Kita akan nyanyikan Lord, I give you my heart.